My dear brothers and sisters in Christ, our celebration of Christmas this year is certainly unique and full of meaning. We are celebrating Christmas under the beautiful and grace-filled spirit of the recently concluded Synod on Synodality. If we recall, the message of synodality is one of communion, participation, and mission. And this is what Christmas is all about. God, out of His goodness, willed to be in communion with us, concretely, in time, in place, in history. The Son of God became man and became one of us in all things except sin. And His communion was manifested in being with His people, teaching them, doing wonderful miracles, and above all by offering Himself in love. There is no greater expression of communion than to lay down one's life for one's friends. We are called to participate in joy. We are all called to come together, wonder at the birth of this child Jesus. All of us are called, rich and poor alike. And let us recall the first one who participated in this joyful event are the poor shepherds. You and I, we as church, are continuously called to participate in singing Gloria in Excelsis Deo. Yes, Christmas doesn't remain in the crib. Jesus was sent for a mission to bring the good news of our salvation. And we participate in that mission, absorbing and appropriating and embracing the mystery of this child born in Bethlehem to express God's love. We are also called to spread this love to others by our good deeds, our charitable actions, above all by our selfless love for one another. This is what Christmas is all Ikwalong about. aldaw kan sa tuyang simbang gabi. A community event. Kaibaan sa tuyang mga personal na pangajion, idinudulot ta po ang misang ini para sa mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat, idinudulot ninda Carla Fabul, Emilia Alferez Amador, Mr. and Mrs. Carl Nocos, Susan Barameda, Mr. and Mrs. Daniel Servidad and family. For abundant blessing, dinudulot man po ni Jessa Castillo and family. Misa pasasalamat po hali kay Al Rodriguez and family. Para sa ika-15th birthday, 15th birthday of Romeo Enrique Selga, idinudulot ni Salve Selga. Misa pasasalamat, dinudulot man po kang Jimeno family. Special petition for Edrigo, healing of Mark Elmer Caceres, asin para sa mga minasunod na kalag. Maximo, Brigida, Luz, Celica Ana, John Paulo, sa gabos na kalag sa Purgatorio, Jaime, Rebecca, Alfredo, Maria, sa Good Pass. Sa misong ngunyan, pagoropo-ropo nyato ang pagkamundag kan aki ni Zacarias, asin ni Isabel, si Juan Bautista. Siya ang maandam kandala ni Jesus na sa tuyang kagurangnan. Ngunyan ang ikawalo asin pinakahuring o antifona, Madya o Emmanuel, ang Diyos, uya sa to. Ang mamamayo kan sa tong Santa Misa ngunyan, iyo si Reverendo Padre Darius Romualdo. Matindo po ang gabos sa pagpuon kang Santa Misa.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Susulaan ta po ang ikawalong kandila. Ang masulupok ang ikawalong kandila, iyo po ang Familia Serrano. An ikawalong kandila, simbolo kan satong pag-arang, na iwaras sa to an biyaya nin paglaom, tanganing day magluya ang satong buot sa tahaw nin mga kadifisilan, asin kahorasaan na satong inaatubang. Diyos na makakamhan, danay natabangi kami kan sa imong grasya, tanganing huli sa maludok na pag-andam para sa pagdatong kan sa imong bugtong na aki. Makamtan niya mo ang biyaya nin paglaom, sa pagatubang niya mo sa buhay na ini, asin sa buhay na maabot. Ini hinahagad mi huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, nakaiba mo asin in Espiritu Santo, nagahade asin nabubuhay, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mga tugang akuntan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos amang makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasaalan, darawon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Taasan. Sinasambang pasamaraway ka ka
Kristo kaiba kan Espiritu Santo sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Kaitaasan, kamurawayan sa kamurawayan sa kaitaasan, kamurawayan sa kaitaasan. Mami bi kita, o Diyos na makakamhan sagkod paman, kaming nakakahiling, kan nagdadangadang na pagkamundag kan sa imong aki susug sa laman, namimibi na ang tataramon magtaong pagkaherak sa mo, na mga alang-alang mong surugoon. Tabinuot niyang maging laman ki Birhen Maria asin mag-erok sa mo, si Jesucristo sa mong kagurangnan, siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Ang liturhiya kang tataramon. Pinagtuyaw ni Malakias ang mga kapadean kaitong panahon. Asin siya nagsabi na ang surugoonin kagurangnan madatong sarong aldaw sa paghali kan maraot na gawi-gawi kan mga padi sa templo. Ang salmo responsorio nagpapagirumdom sa satuya kan kaligtasan na iwinaras ni Jesucristo kan siya nagdigdi sa kinaban. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakias. Uya, isusubol ko ang sakuyang surugoon. Aandamon niya ang dalan sa inotan ko. Asin ang kagurangnan na sa indong hinahanap, padaling malaog sa iyang simbahan. Asin ang anghel kantipan na sa indong minamawot, nagdadangadang na. Olay nin kagurangnan. Si Isay ang makakatagal sa aldaw nin sa iyang pagdatong. Si Isay ang makakatindog kun siya magpahiling. Huli ta siya siring sa kalayo na nagpapakarhay asin naglilinig. Papakarayon niya ang mga aki ni Levi asin lilinigon arog sa bulawan asin plata, tanganing makapagdulot nin atang sa kagurangnan siring sa maninigo. Ang dulot kan Huda asin kan Jerusalem, ikakaugmanin kagurangnan, siring kan mga nakaaging aldaw, siring kan suanoy na panahon. Uya, isusubol ko sa indo si Elias, na propeta, bago dumatong an aldaw nin kagurangnan. Aldaw na dakula asin mangyerhat. An puso nin mga magurang, bibirikon niya sa mga aki. Asin an puso kan mga aki, bibirikon niya sa mga magurang. Tanganing dai ako magdigdi sa pagdara nin kasakitan sa daga. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Itaas an sa indong payo asin hilinga, taan sa indong kaligtasan haranina. Itaas ang sa indong payo asin hilinga, taan sa indong kaligtasan haranina. Ipahiling mo sa ko an sa imong dalan kagurangnan. Itukdo mo sa ko an sa imong mga aagihan. Pasunoda ako sa imong katotoohan. Huli ta ika ang Diyos sa kuyang paratubos. Itaas ang sa indong payo asin hilinga, taan sa indong kaligtasan haranina. Marahay asin matanos an kagurangnan. Sa mga parakasala, itinutukdo niya ang dalan. An mapakumbaba, dinadara niya sa katanosan. Sa dukha, itinutukdo niya ang sa iyang dalan. Itaas ang sa indong payo asin hilinga,
taan sa indong kaligtasan, haranina. An gabos na dalanin kagurangnan, pagkamuot asin katotohan. Sa mga naguotob kan sa iyang tipan asin kabotan, mga katuod nin kagurangnan, an mga natatakot sa iya, sa sainda, ipinapahayag niya an sa iyang tipan. Itaas an sa indong payo, asin hilinga, taan sa indong kaligtasan, haranina. Matindog po ang gabos para sa pagrokyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Uminabot ki Isabel an panahon asin lalaki an sa iyang inaki. Naisihan kan sa iyang mga pagtaraid asin kadugo, ang dakulang balaog na itinao sa iya nin kagurangnan, asin sa indang ikinaugma. Sa ikawalong aldaw, pinagsirkonsidar an aki, asin bot nindang ngaranan na Zacarias arog sa ama. Alagad an ina nagsabi, bakong Zacarias, kundi Juan an ingangaran sa iya. Sinabihan siya ninda, mayo sa saimong kadugo, an inapod sa ngaran na iyan. Dangan sa paagi nin mga pasabot, hinapot an ama, kung ano an bot niya ngaran. Naghagad siya nin masusuratan asin nagsurat, Juan an sa iyang ngaran. Gabos nagnaralas asin tulos man sana, si Zacarias nakataram, saka nag-umaw sa Diyos. An gabos na nasa pagtaraid, inabutan nin pagkatakot. An bareta nakabalangibog sa bilog nakabuludan nin Judea. An gabos na nakadangog rinimpos an mga bagay na ini sa saindang puso. Ulay ninda, ano daw an maabutan kan aking ini. Bako daw na an kamot nin kagurangnan, yaon sa iya. Maray na bareta kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Diyos maray na banggi mga tugang. Maray na banggi po, Father. Siguro familiar ka mo kang sarong reality TV show na paborito ko man ngani ang The Voice, di ba? Igwang The Voice Kids, igwaman The Voice Senior. Ini nag-originate sa Holland. Igwa siyang apat na coaches na nakatalikod pag nag-audition. Tapos ang contestant, nagkakanta, pag nagustuhan kang saro sa mga judges or coaches ang sa imong kanta, na pindot asin nagbibirik ang bot sabihon, makakasali ka na, pasado ka. Tapos, ang contestant ang mapili kung si Isay ang sa iyang magiging coach duman sa apat na mga nakatukaw. Kung
Hilingon niya to mga tugang, ang istorya ni Juan Bautista, saro siyang quotes. Sa iyang pagkamundag, nagdarang boses sa iyang ama na si Zacarias, na nawaranin boses asin dai nakataram huli sa kakulanganin pagtubod. Pakatapos ng badangog ang bareta kan anghel, dai siya makatubod, kaya napula siya, dai siya nakataram. Huli ta magiging propeta, si Juan Bautista, pinasubli niya ang sa iyang boses sa iyang ama. Sa homilya ni San Agustin, sabi niya, si Zacarias nawaranin boses hanggang sa pagkapangaki ni Juan Bautista, asin sakalang iniibinalik sa iya kan nagtubod siya. Sa ebanghelyo ngunyan, si Zacarias nawaranin boses asin ibinalik sana kan pagtaong pangaran ki Juan Bautista. Nag-ugmasinda bako sa bunyag, kundi after 8 days kang pagyaon na sa circumcision asin pagtaong pangaran. Para kay Zacarias, ang bareta kan anghel, bakong good news, kundi bad news. Hanggang dai niya ininahiling na good news, dai na igbalik an sa iyang boses. Sa hiling ko, dai tinubodan ni Zacarias ang bareta kan anghel, dahil ini sarong bad news para sa iya. Ang suspitsa ko, naghuna si Zacarias na ang pagbados kan sa iyang agom na si Isabel, sarong bunga nin pagtataksil. Si Isabel nagtago nin 5 bulan, kaya ang mga kataraid ninda, napaka-chismoso. Ang mga kataraid ninda nag-iintriga, mga marites, mga pakialamero. Takang tinatawanan ng pangaran ang aki, sabi ni Isabel ang sayang pangaranwan. Anong sabi kang si mga kataraid ninda? Ano man nga tawan, Sakari Junior na lang kuta. Tamayo man baga kayan pangaran na iyan sa pamilya nindo. Garo ni itong mga Pilipinong pag may nabadosan, siging chismis. Pero pag bunyag, iyong naiinot sa karakanan. Ang mga kataraid din na mga chismoso, ang mga taong osyosero, ang nagtaong pangaran sa aki. Iyo, nanginutan pa sa ama, sa kasaina. Iyo pang nagpangaran kay Zacarias. Sabi ninda, junior na lang kuta na ang ipangaran sa iya. So dahil aram ninda si Zacarias, nagsilensyo. Puon kan pagbareta kan anghel, dahil na nakataram si Zacarias. Kaya ining mga nakapalibot, naglakop na ang chismis. Baka ngaya, bako ang ama kayan, bako si Zacarias. Kaya, ang nagtaong pangaran si Isabel. Pero, hinapot man giraray, dawa dahil nakakataram sa paagining sinyal, hinapot man giraray si Zacarias. Nagpakuha siya ng papel, sinurat niya, sabi niya, ang pangaran kang aking iyan, Juan. Then poon kadto, nakataram na siya. Kaya, mga tugang, pagkatapos ning 8 aldaw, ang ritual nin pagpapangaran sa aki, asin circumcision. Asin sa pangaran kan aki, nakatakod ang misyon ni Juan Bautista. Kaya ang mga tao naghapot kan pinangaranan ning Juan. Ang pangaran ning Juan abot sabiyon, God is gracious, o regalo nin Diyos. Anong sabi kang sa mga chismoso-chismosa? Sabi ninda, magiging ano daw ang aking ini pagdakula niya. Yan ang sa indang hapot. Ini sarong kahaputan kan misyon ni Juan Bautista. Kaya kang dakula na si Juan Bautista, hinapot siya kung si isay siya. Ang simbag niya, anong sabi niya? I am the voice of the one crying out in the wilderness. Siya ang boses. Siya ang boses. Igwas siya ning misyon na maging boses nin kagurangnan. Ano ang misyon ni Juan Bautista na dapat isabuhay niya? Sa libro sa Ebanghelyo ni San Lucas, before kang gospel na ini, sabi niya, dakul kan mga aki ni Israel, papabirikon niya sa kagurangnan. Pangduwa, pagbiri kan mga puso kan mga magurang sa mga aki asin sa mga suwail, si mga matatagas ang payo. Bako po si mga kalbo ha, si mga tatagas na ang payo.
Saro yan sa mga mission niya. Then pag-andam sa pag-abot nin kagurangnan, tanoson ang mga dalan, patagon an kabukidan. Alagad an sa iyang tinataram bilang propeta, bako niyang tataramon, kundi tataramon nin Diyos. Boses sana siya. The voice. Siya ang the voice. Pero ang tataramon na tinataram niya, tataramon nin Diyos. The word. Actually, sabi kan mga tao, akala ninda, siya na ang Mesiyas, siya na ang tataramon na maabot. Kaya lang anong sabi ni Juan Bautista? Sabi niya, I am just the voice. Boses lang ako. Pinagamit niya sa Diyos ang sa iyang boses. Nagpakumbaba siya. Sabi niya, day ako maninigong magtanggal kan sandalyas. Ini ang typical na propeta, mapagpakumbaba. Ito. Kaya sabi niya, I must decrease, He must increase. Mga tugang, masakit ang sa iyang kamugtakan dahil tinugutan niyang gamiton ang sa iyang boses para ang tataramon ng Diyos maintindihan kan mga tao. Kaya kung hilingon niya to, makapangyarihan kang boses. Imagine nindo kung kamupula. Dahil ka nakakataram. Dipisil yan, dahil ka nakakadangog, kaya dahil ka nakakataram. Mayo kanin boses. Siring kainiyo ang mga Israelita. Sa halawig na panahon, mayo sindaning boses sa Ehipto. Kaya ang pagkawarang boses ni Zacarias, inihambing sa mga Israelita. Tangani na sinda makapag-hurup-hurup. Kaya sabi niya, si Isay ang nagdangog sa boses kan mga Israelita. Ang nagdangog ang mahal na Diyos, si Yahweh. Kaya sinasabi ninda, nawisto si Yahweh. He is the God who hears the cry of the poor. Siya ang Diyos na naghinanyog sa inagrangay kan mga nagtitios. Kaya si Yahweh inaponindang great coach para mandangog ang boses kan mga Israelita. Siring po kaniyo si Juan Bautista, naging boses sana siya. Kan siya nagtaram, nadangog an sa iyang boses hanggang sa ang mga autoridad dahil naging komportable sa sainda ang boses ni Juan Bautista. Kaya anong ginibo sa iya? Kang nadakop siya, ikinulong siya, sabi ni Herodes sa iyang kabit, magsabi ka sana kung anong gusto mo sa aki kang sa iyang kabit. Magsabi ka sana asin itatao ko sa imo. Kaya, dahil si Herodes nababagabag kan boses ni Juan Bautista. Sinabihan siya ni Juan Bautista, oy Herodes, ang agom na kinakasaruan mo ngunyan, agom yan kang tugang mo. Bawal yan, ara mo yan. Kaya si Herodes, dahil mapakali. Kaya lang mayo siyang maginibot na nakapangako siya. Kaya pinugutan pa si Juan Bautista. Ngunyan, kan si Jesus nagpipreach na, nadangog ni Herodes, sabi niya, pinugutan ko ng payo yan si Juan Bautista. Paranoid siya. Nadadangog niya pa ang boses ni Juan Bautista. Akala niya nabuhay liwat. Kaya anong ginibo ninda kay Kristo? Pinapugutan nin payo, tabo nindang madangog ang boses nin kagurangnan. Mga tugang, ang boses nin kagurangnan, nagsilensyo, pero tulong aldaw sana sa lulubngan. Kan siya mabuhay liwat, ang boses na iyan nagdakula, nadangog kandakol, asin naglakop. Kaya napakahalaga kang misyon ni Juan Bautista. Ang kahaputan, ano daw ang aking ini? Ang simbag ni Juan Bautista, I am the voice. Ako ang boses. Na dapat ang sa iyang tataramon nin Diyos. So napakahalaga mga tugang kang tataramon, kang boses. Sa satuyang sosyedad, napakahalaga kang boses. Araw kan mga Israelita, sa panahon niya tuungon yan, sa satuyang sosyedad, igwaning mga sektor na mayo ning boses. Kung ikatios or mayo kang kapangyarihan, mayo kanin boses. Sa harong may mga taong mayo nin boses, di ba? May mga aki na dahil nakakaluwas kang sa indang buot sabiyon sa mga ina, sa mga ama, sa mga magurang, maasindang boses, natatakot sinda. Baka anggutan ako ni mama, baka anggutan ako ni papa.
May mga ama na mayong boses, ang bot sabiyon mayong autoridad sa harong. Gusto mo mang kutang sagwion ang sa imong aki sa salang bagay, dahil mo matama-tama, saro ka man na pasaway. Mayo kanin boses, ang sa imong boses, mayong kapangyarihan, mayong autoridad. So napakahalaga mga tugang, na aram niya to kung paano gamiton ang satuyang boses. May mga boses na makulog sa talinga. Ang mga aki na siging kurahaw na anggot kita, ay pumurundo daw ka mo sigo nindong kuragrit dyan. Alagad may mga boses na bakong pisikal na nakakakulog sa talinga, kundi nakakakulog sa puso ta. May mga tataramon na malanit. May mga boses kitang habotang madangog. May kaulay akong sarong politiko, aram mo nga, Father, kami nga sa kongreso, pag may nagtataram nga sa muya ning speaker nga manunungod sa mga achievements kang mga politiko, ang mga politiko nga darangog talaga nga yan. Pero pag ang topic nga corruption, gabos nga nakatutok sa cellphone. May mga boses kitang habong madangog. Bakong iyo? Kaya napakahalaga po kan boses. Sa harong ko minsan nabo mo nang mag-uli, ang boses haralang kao. Si mama nga pagyaon sa harong, naglangkaw na naman na high blood na naman nga, sige na naman kurahaw, sige na naman langkaw kan boses. Kaya mahalaga na maaraman niya to kung paano gagamiton ang satuyang boses. Si Buddha, hinapot si Buddha, sabi niya, ano po ngayata ang mag-agom, pag nag-iiwal, dawa aranihan, siging kurahaw. Sabi ni Buddha, iyanin hulita, ang puso ninda, harayo sa lambang saro, dahil sinda nagkakadinangugan, kaya sinda nagkukurahaw. Mga tugaw, napakahalaga kan inaapod niya tong boses. Lambang saro sa to, pwedeng maging boses ni Kristo kung ini gamit sa pagdara nin kabanalan. Girom dumunta kang kita binunyagan, tinawan kita nin pangaran. Asin kaibakan pangaran na iyan, iyo ang satuyang misyon sa paggamit kan tataramon nin Diyos, tangani na magdaranin pagbabago sa gabos. Kung kita maging boses nin kagurangnan, day dapat tikum an sa tunguso sa pagtanos kan mga salang gibo. Gamiton ta ang boses na iyan. Pag may nahiling kitang sala, day kita maging silensyo, day kita maging tikum sa harong, sa sosyudad, sa mga leader niya to. Nadangog niya to, sa inot na babasahon, si Malaki, pati mga padi, tinaraman niya. Nasalaan mga gibo ninda. Si Malaki, sarong propeta. As in, parte kang pagiging propeta, boses ka, kan tataramon nin Diyos. Matugang, kung kita maging boses nin kagurangnan, arog ni Juan Bautista, day kita matakot, manindugan sa katanusan. Kung kita inuusig kan boses nin sa tong konsensya, hulita sala ang gibota, dangugon ta, para sa pagtalubo kan sa tuyang kalag. Girom dumunta, ang boses nin kagurangnan sa kapaskuhan, nag-aalingaw-ngaw sa pagdara nin kaligtasan. Amen. Matindog po ang gabos para sa pamibi nin banwaan. Sa iyang pagkamuot, pinadarakan Ama sa langit ang sayang aki digdi sa kinaban, tanganing mautob ang plano nin kaligtasan para sa katauhan. Sinmakamtan niya to ang buhay na daing kasagkoran, an sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa simbahan, tanganing maikabalangibog ang banal na ebanghelyo sa gabos ng katauhan, bilang pagandam sa pagdatong kan sa tuyang kagurangnan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga namamayonin banwaan, tanganing maliwanagan na magpadagos na pangatamanon ang kahalagahan asin kasagradohan nin buhay kan mga kaakian sa sinapupunan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na kaakian, nalugod, danay sindang maging masinunod-sunod sa saindang mga magurang, asin magtalubo sa kristyanong pagtubod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kita gabos na uya digdi,
nalugod maging buhay na ehemplo sa mga kaakian sa paggiboning karahayan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan niya mong Diyos, ika namumuot asin nagahalat sa muya, na magibonin karahayan asin katanusan sa samuyang kapwa. Tugot mo na sa imong aki mag-erok sa samuya ngunyan, asin sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang tangani ang sako asinan sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita, kagurangnan ining dulot na para sa mo, tinawanin kapanuan kan Diyos no na pagsamba, maginurog na maninigo para sa imo, tanganing malinig an isip magsilibrar kami kan pagkamundag kan samong paratubos, huli man sa nakikristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang birhen, sa dai masabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juan ang sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yauna. Ipinapasabong niya sa mo, na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaibakan mga angeles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no na hukbo,
nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Malud po ang gabos. Kagurangnan, ikanang gadaan banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpasaluib sa kod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini, tayni ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya maning kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin mag-inom ka ini, tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan, dangan nakwasin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimiibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos,
na kaito pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, sa gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay nataling ka sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo. Ang sa kong katuninungan tinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay inamapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo nin katuninungan. Peace be with Peace you. be with you.
Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasaalan kan kinakban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, Bako akong akong maninigo. maninigo na ikamagdagos sa saguyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mami, bi kita. Kagurangnan kaming nabasog kan langit no naatang, kay raking orasan kan sa imong katuninungan. Tanganing magandam kaming magsabat sa pinakaurog mong namumuotan na aki na madatong daraan nagliliwanag na ilawan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Hevae, ad te suspiramus. Gementes et plentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, Ad nos converte. et Jesum benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Ut digne ficemur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum mi fece mereretur, e Spiritu Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione litamur, ios piens excessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Matukaw po sa dikit na anunsyo. Magkakaigwa po kita ngunyaning second collection. Ang kantidad na sa tong itatao, tabang para sa mga proyekto kan parokya. Nagaandam po kita sa okasyon kan pagselebrar kang centennial coronation ni Ina, Our Lady of Peña Francia, sa maabot na taon 2024. Dakulang kantidad ang kaipuhan sa pag-ayos kan mga facilities na dapat niyatong ihanda bago mag-abot ang fiesta. Mahihiling niyato sa TV screen ang presenting kondisyon asin ang mga plano na gusto niyatong gibuhon. Sa ngaran po kan sa tuyang pura paroko, asin kang Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar ngunyan sa ikawalong aldaw kan simbang gabi. Salamat man sa gabos na mga donantes asin sa gabos na ministro na nagtaokan sa indang serbisyo, siring man sa Genesis Male Choir and Peña Francia Youth and Children's Choir, sa indang pag-awit sa liturhiya. Ang pasasalamat man po sa Familia Serrano sa pagsulo kan kandila sa ikawalong aldaw kan sa tong simbang gabi. Asin orog sa gabos, ki Reverendo Padre Darius Romualdo, an sa tong celebrante mayor, asin predikador.
Matindog na po para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ng kamo ng Diyos na makakamhan an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Diyos. Pasalamatan taan kagurangnan sa biyayang inako niya to ngunyan. Salamat po. Have a blessed evening. Ingat po kamo.